naibang rabi kakailan. Yaman ko iti tinggal daw, iti wayang maunong iti pamilya. Naadam kami iti reunion under iti clan iti amistad. And I am so thankful nga nabayag nga kat kung nga matuntun, mamuan ba si iti puun iti pamilya. And tatay, nakita ka ni, kastugayam ti kakasta iti pamilya. Yan, nagyaman ako na ida, mamit ko iti lulula ka na uncle, kung iti ka-classmate ko, hindi nga kunak no classmate lang. Ngam, namuak nga, kakasinsin kung kayam dagiti nga kaka-eskwela kini. And pribilehiyo nga yaman aklaw na iti Diyos. Dati tinay ngayunan dati tinay ngayunak nga pamilya, dati tinay nagapuan iti lasag ko nga clan. And yaman aklaw na nga mamit ko isuda, iti amistad clan. So kung kuna ka pa kasatno ba dito estado mi nga dati lula mi kat ni Payas nga Dickman nga na-relate iti amistad. Diyak lang nalolowagan. Kaya ito nga rabi kat pribilehyo. Kaya yamanak nga ada iti makatungtong ko nga may isang kasinsin lulaan. Kung nanapi man apok nga pastor. Kada nakadengdengag dagi records mo na kinagpaison na ingana rata anak nga sure na isala ka nak. Deta ti may isang nagpintas ka dinangag ko itatay higapusta. It is just an honest nga panangkita iti bagi. Iti may isang kabagyan lula nga ibagbaga na lang ti kinagpaisuan na ti estado na ti sangwanan iti Diyos. And yaman naklaunay nga kunak ada iti wayang mapansin na rin iti records tayo katengdengan na rin iti records tayo. Kunak man iti punod ti panunot ko. Awan na masapul nga iulitak na eksplikar iti bersikulo nga talantanan na iti panakaisalakan ti tao ta baka adu dagi agdengdengeg matlang nga viewers nga kakadwa tayo nga nabayag nga agdengdengeg na actually nga narata aduda ti hanggem nga nakasigurado matlang ti panakaisalakan. Panakaisalakan deta iti pinakatema iti Biblia. Na ito ti Biblia tap na isuro na kada tayo iti dalan iti plano iti Diyos, iti panakaisalakan iti tao. Kaya sumaruno, nakasurat ti Biblia no kasatno nga dahiti na isalakan nga tao nga dahito nga kalpasan nga inawat na ni Kristo, may isalakan ni Suna kat isuro ti Biblia no kasatno nga agbiag isuna nga nakasagana nga mapan iti pagarian iti Diyos nga sumango iti nang isalakan kanyana. Iti libro iti Roma chapter 10 verse 9. Chapter 10, verse 9, ingana iti 13. Kat kung ilalawag ka na kayo, iti panakay sigurado, iti panakay salakan, kendaan, iti panakay salakan. Nagado ti wagas, ngarumnumor tatar iti lubong, nukasan mo iti panakay salakan iti tao. Isudya ko nak tinapalawas, iti naisusuro kada tayo, kanay dandanon kada tayo, babaan iti sikta, babaan iti kinasaya ti biyag mo, no napuno ka, nasaya ti biyag mo, ni Apo Diyos ti makana mo. So iti dimandanon kada tayo. Nam ti saludsod, anya ti inbaga ti sao ti Diyos. Ada ka di ti naisurat iti sao ti Diyos, no kasatno nga iti may sangat tao, kat may salakan, kat may sigurado na, iti panakaisalakan na. Iti libro iti Roma chapter 10 verse 9, hingga ti 13, dahito iti dadagsin ni Apostol Pablo iti dagiti kakailan ng Israelitas. Han nga may kat iti dadagsin ni Apostol Pablo nga dagiti nga tattao nga nag-rejectar ti adu nga propeta, isuda ti muna nga nakaitudan iti Biblia, isuda iti nakita dagiti amada ti milagro parang preserbar iti Dios iti nga nasyon. And yet adu kanya dati handa nga patyon ni Kristo nga isukat Dios. So nga di verse 1 pa lang ti dadagsin ko kakabsat kakailian ti lasag. Kapsat ko ti lasag, my brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. So that was the burden ni Apostol Pablo dagiti kakailian. Ore kanyak kastoy ti rason no apay nga ikaskasabakan na bangon ti ritoy. Itata,
Ulitok man lang i-explikar dagiti bersikulo iti panakaisalakan. Tabakada kada kay ti barbaro lang agdengdengeg ket hanapay nga nangagdiyay at least malawlawagan isuna. O probably ada kada man nabayag kayo ang dengdeng namhan yung game nga mo. Hanpay lang at simpo. Probably tatati simpo no bigat. Kahit kung nga ulitan nga ikasaba dagiti bersikulo nga nagpipintas nga mangita iti mensahe kandalan kan panaka isigurado iti panakaisalakan niyo. Pagdaron di verse 9, inexplikaran na Apostol Pablo, tidalan, no kasat mo nga may salakan dagiti kakailyan na. Uray kanya, kahit kuman nga idaan mo kada kayo. Nga iti Biblia, isuro na kada tayo, tidalan, ti panakaisalakan. Nga ada! Ada! Kapsat, kakailyan. Ada, tinsagana ti Diyos. Tap mo may salakan iti tao. Iti verse 9, kunana, that if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. Muna nga kahit kung kitaan tayo. May salang iti makaisalakan kanyam awanan na duma. Na-mention niya verse 9 nga sino ti makaisalakan kanyam? It is the Lord Jesus. The Lord nga di ay kat equivalent. The Lord nga na title ti Old Testament kini Diyos Ama nga Lord. Ni Jehovah, ni Hesu Kristo, ni Apo Hesu Kristo. Kunana dito awanan da dumang nga makaisalakan ti tao nuhan lang nga ni Apo Hesu Kristo. Sino ti makaisalakan iti lubong? Ada ti mention ti da duma kunana ni Maria, dagiti natay kada tayo nga nagbaling nga santo, iti simbaan, iti seremonya, iti bautisar. Iti napintas nga ramid mo, iti nga pulong abilin mo, aday ba ka na kayo? Haan nga nagyay iti mangisalakan ti tao. Ada lang ti may nga plano nga naitod ka na tayo nga dalan nga maispal ti tao ti bason na kaniti o panakaukom na iti impyerno. And that is the persona ni Jesu Cristo. He was the promise nga iladladawan dagiti maparparti di Old Testament. Malagipyo, idi chimpo nga binisita ni Apo Diyos, di kardin iti idin, idi kalpasan nga nagbaso ni Adan kiniiba, kat nagbado, naglamang ni Adan kiniiba, kinakaluban na ti bagida iti bulong nga mabayin na nga sumango kini Apo Diyos. Kat kunadan na mabayin kami nga sumango, ta sila labos kami. Kat ni Apo Diyos, adating kastanan, nagparti ni Apo Diyos iti maysa nga karnero, kat inaramin na, linaplap na ti kudil, kat isutinted na, nga bado da ito'y Adan kiniiba. Nga iso tinagbalin nga kalub iti panakaibabayindang ilamlamang na tibagidang mabayindang sumango. Nga itiladlarawan na niyay. Tiladlarawan na ni Hesu Kristo nga iso itinamnapang kan mangisalakan. Throughout the Old Testament, iso itiladlarawan na. Sino tiladlarawan na? Haan nga sikta, haan nga reliyon. Amin dagini maparparti je templo, haan nga relihiyon, tiladladawan na di ay. Tiladladawan na kat di may nga persona nga nagboluntaryo, nga Diyos nga kinayat na, nga agbalin nga tao, nga isu ti mangisalakan, kan mangita di ti perfecto nga daton, nga mangikat, kan mangpunas ti basol, kan mangpunas ti ungat iti Diyos, iti tao, iti impyerno, karag iti tao ngin mawat kanya na. Sino? Ni Hesu Kristo. Haan nga ni Maria. Awan ti bibiyang ni Maria ti panakaisalakan. Awan ti record ti Biblia nga ni Maria kat ada ti biyang na ti panakaisalakan ti tao. Bendisyon ta iso na tinausar nga nangianak. Kanaikan iti lasag. Dati Diyos nga may kan iti lasag. Iso ti incarnation. Panakaikan iti lasag iti Diyos. Nam awan ti biyang na nga isuna kat ada ti batang na nga makaisalakan ti tao. Pulos! Ti kuna di Romans chapter 10 verse 9. It is only ni Hesu Kristo. Tata, kasatno, o ni Hesu Kristo ti mangisalakan, awan na dumahaan nga ti bagim, haan nga ti sangapulo nga bilin. Ti katungtungtong ni Apostol Pablo dito kat dagiti karelihiyosuan nga tao di panawanda. Dagiti Israelites. Dagiti ti legalist nga tao di nga ti panangkita da. Babaan ti aramid da kan panagsurot da iti sangapulo nga bilin kat may salakan da. Kat kunan na Apostol Pablo, haan nga di jay, dakkel nga kamali di ay. Kat kunan na jay, babaan ti panang confess. Dengan nyo na ito. Salvation
iti kararwa ti tao comes by confession. Panangipudno, panangadmitar. Anya ti admitaram nga nagtao iti nga admitaram nga magapu iti ngiwat mo, nga nagtao iti puso nga nya diay, nga ni Apo Jesus, nga isuna kat natay, na iduli kat nagungar. Kat noramidam beta, thou shalt be saved by confession. Haan lang ang mouth confession ni Jay. But he said, mouth confession nga bunga kan nagtawd iti puso. Naglaka nga sulutam di sinners pray, Lord forgive me, Lord forgive me. I accept Jesus as si kati kararaghaan nga siya, kaan nga basam di ay, si kati mang sango ti Diyos, si kati nagbaso lang, apay nga syakti mang daw dawat, ti kararag, si kati mang sango ti sangwanan ni ti Diyos. Namahakuan mo ti bagak, haan mo lang kami nga kahit ng ibatan. No nagbasol ka ti sangwanan ni ti Diyos, kat nakita nga nagbasol ka, si kati umay kanya na nga asinigam kanya, tas si kati nagbasol, haan nga siya. Hamo nakita ti talaga nga baging nga managbasol ka nga kasapulan misuna. Iti may isa nga tao nga kasapulan iti tulong tarayon na no sino man dita. Puskulan na tirupan na tapos na sinigan na iti tao lang nga di uray na nga mo. Tulungan nakman ka ni Apo. Arayaton nak. Tatat panakaisalakan kararwang. Panakaispal mo. Iti panakadusa ti impyerno, panakakat mo ti pamilya ti Diablo, ti tungtungan, hamu ti bagam, kagamin nga, hamu nga mo ti estado. So nga ka nga ag-arayat kan hamu mo nga puskulan nga talaga nga sinsiro nga nagtao di ti puso masikat ti mang dawat ti pamakawan, han nga siya. Ti maramidak lang, ibagak kanyam, katkastoy ti bagam ti sangwanan ni ti Diyos, tao di ti puso mo, ibagam tingiwat mo, ti panangaksiptar mo, panangadmitar mo nga nagbasol ka, nga mo kaya nga isalakan ti bagim, nga ni Apo Jesus lang ti mangisalakan kanyam. Di jay, ti uray ni ti Diyos, di panangibagam kanya nga nagtao di ti puso, di panangisarwam agrugita tayo, nga na si Bibiyaga talikudam iti basol mo. Di jay, tikat na nga sakon, inga na tatay, inga na matay ka, putam nga ni Kristo ti mangisalakan mo. Kuna verse 10, for with the heart man believeth unto righteousness. Babaan na iti nga, nagtao di ti puso, agbunga na ito'y iti kinalintag. Panangaksiptar iti Diyos, pamakawan iti Diyos. And with the mouth confession, babaan iti nang panangibagam iti ngiwat mo. It is made unto salvation. Iti bunga na ito'y. Halang nga di panakapalintag mo, di nagtao ti puso, ura di confession mo di nga bunga iti puso mo nga di ay. Nga pananganmitar mo ti kinaman nagbasol mo, nga ni Kristo isukat Apo, kanisulang ti mangisarakan kanya maawanan na duma, kung ti saw ti Apo, agbunga na ito iti panakaispal mo. Iti pamakawan ti basol, panakaispal mo iti pamilya ti Diablo, panakaispal mo ti dusa ti Apo iti impyerno. Kung ti verse 11, for the scriptures say, naisurat ti saw ti Apo. Whosoever believeth on him shall not be ashamed. Sino kada kayo, tipudpudno nga mangawat. Magbabawi, manganay, agpasakop kini Hesus Kristo. Him, hanang imbaga nga, them. Hanang imbaga nga, whosoever believeth on them, implying adu ti proseso. Ngam ko na, whosoever believeth on him, implying may salang ni Hesus Kristo. Katrespetuan di ti Diyos. Han nga sayang dita nga desisyon na. Han nga sayang dita nga panangawat na. Han nga sayang dita panag-confess na nga nagtao di ti puso na. Gapusta ko na ti saw ti Apo. Iti sangwanan ni ti Diyos, verse 12. Awan ti pilpil. Yan ni ti Diyos. Hudyo kan Greek. Nadagsan da ito nga isu iti Hudyo. Gapusta ti ko na da. Isudalag ti tribo nga mapanjilangit. Tatakon. Nangidanon gem ti panakaisalakan karag iti hanlang nga Hudyo, pati kada tayo, nga Pilipino, Amerikano, kanda do mga tribo, tilubong. Nga agpasakop iti minsay nga ni Jesus, kat isu ti Apo. Nga agpakaasi da kanya na. Nga umawag da kanya na. For the same Lord over all is rich unto all that call him. Nabaknang ni Jesu Kristo nga mangpakawan kanya na. Awan ti pilpilyo na nga tribo. Extend na ti pamakawan kanasi na kanya da nga dumawat ti pamakawan ni ti Diyos. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kitaan nyo dito yun. Siputan yun dito. No sino kada kay ti umawag.
Diag pakaasi iti sangwanan iti Diyos. Hana lang iba nga Lord, salakanak. Kat kumapan di langit niya, laglagi pa natin panakatay ko. Kalukwan di. Han mo nga isangita, no kunang mag-call, ada di panang isangit mo ti basol mo, panang talikod mo ti basol mo, panang guram ti arak kan bisyo. Narugit nga panangingiwat kan panagpanpang. For whosoever shall call, no sino man dita ti umawag, agpakaasi ti sangwanan iti Diyos. Itinagan ni Apo Isus nga isulang ti mangisalakan, nga di trinabaho ni Isu Kristo kat umanay, so tikat na sawon di name. Tanukat na sawon di Bible ti name, di isang salita na ti trabaho na. No sino kada kayo iti manganay, kini Apo Isus, nga isulang ti mangisalakan kanya na. Mas palda iti panakadusa ti Apo'y mapakawanda, maaksipalda iti Diyos, gapus kini Kristo Isus. Kita nyo dito shall be saved. Past tense niya. Past tense ti panakausar na ti salvation. Hanay baga nga, shall be saved later on. But he said, shall be saved. Past tense. The moment nga ti tao, kat natignay, ngayon pudno na iti kinasesino ti sangwanan iti Diyos, in pudno na nga ni Kristo ti may mangisalakan, kuna ti saw ti Apo, ijay mutlang tsimpo nga diay. Ito di ti Apo, iti panakaisalakan kanya na. Kat iti may nga tao nga pudpudno ngayon mawag, nga nangipudno, ti sumarsaruno nga minuton, gapos iti gura na kan panagtalikod na ti basol. Makita mo ti ebidensya, iti Diyos, iti presensya, iti biyagnan. Ada ti panagbalbaliw. Nga pamanaknak, nga pudpudno nga inawat na ni Kristo. Namno ko na nga, inawat na, namawan mo't kayang ti panagtalikod, kalukwan niya. Kapsat, nohan mo pa nga inawat iso na nga manugbut kan may salakan mo. Idandano ko kanya, ti may sala nga makaisalakan iti biyag mo. Ni Hesu Kristo. Umanay, perfecto ti daton na, matalak ka na pudno, kanisulang, ti makaisalakan iti kararon. Tara yung iso nakapsat. Umawag ka kanyanan. Tilmunam iti kinalaslas mo nga admitaram, nakasapulam, kan isulang ti mangisalakan kanya. Agpakpakaasya kanya. Danon ang bisong na. Hanga siya timang danon. Sikat, agpakaasi kanya na. Nagtawad ti puso. Ibagam tingiwat mo. Ti panag-awat mo kanya na. Di kriminal, di krus ti kalbaryo. May salang ti sentence nga nibatan na. Gamrin ispito ni Apo Isus. Kuna na, laglagi pa na kadiji paraiso numapangkan. That one sentence implies ti panagpabawi na. Kung panagpasakop na nga ni Jesus, nga kankantyawan na hindi na ilansada, kaya ilanlansana, isudya Misaya. And God said, Jesus Christ, kuna ni Jesus kanya na, today, you will be with me in paradise. Ano yung baga madamdama? Kapus dita confession mo nga dita nga nagtao ti puso. Today, you will be with me in paradise. God bless you kanya. Sapay ko ma. Awatan bisunga, kapusta, umanay nga mangisalakan na kanya ni Apo Isus.